Hmasa hmasa bik ah Jesuh min thangṭhat si ko seh. Amen. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Ah, tuni zanlei caan ah hin an sinah hin Pathian biachimnak caan tawite a si zongah sau lio zong cu atu chairman pa nih vun chim bangin dir khor to cu si lo. Pathian bia hi nangmah nih tu hmaizarh hi nangmah nih na kan chim ko lai ee tiah pastor pa nih khan phone a rak ka chawnh tikah ke ka lawm tuk ka ti. Minung hi kan i lawm tuk timi khi aa lawm lomi zong khi kan ka he khi aa lawm tuk ti kan hmang cu mu. Sila sila ka lawm tuk te ka lawm tuk ka fa ka lawm tuk. Pathian nih ka thluachuah pe ko hna seh ka ti. Zeicahtiah chim phuan kha ka duh pah ve ko. Nakin keimah duhning ka pum kha ka hmang kho lo tikah khan mah ruang kha si ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi si. Cun caan kan hman lio zong ah hin ti bulletin an vun tlangmi zong khe ka vun cuan tikah khan solo zong kha um lo nakin rualo piin ka fanu nangmah nih kan vun dir i ka lung a lawm tuk. Ka hmasa bik ah kan konglam te ka chim ta ka duhmi si. Ka se her bia. Bu hme te mi tong te kan si ti kha a si tu lo. Mi tampi si zong kha a si tu lo. A chungah a thu a dirmi vialte hi zei bantuk lungput dah kan ngei timi kha a biapi takmi kha mah ca khan AUPC Khrihfabu hi keimah ka hmuh ning ah cun keimah zong kaa tel ve. Thlarau lei ah in cun ka chim ngam lo. Ahohmanh nih ka Pathian a ṭihmi lawngte tanmi lawngte nan si dih. Uhruainak ah cun ka lungthin nih dam kho lo. A hruai a har taktakmi minung nan kan si. Mah caah khan khua ka ruatmi cu a tlawmpal te hun chim ka duh ka timi cu mah a si. Meeting khuakhan paohpaoh ah hin keimah duhning in bia tu seh ti kan ti lengmang a si ahcun zeitik hmanh ah kan tlawmte zongah khuakhan nak lai le na ka rawk lai. Mi tampi kan si zongah a rawk lai. Keimah duhnak timi ka hlawt i mipi duhnak ti kha mah ka le khan na lung khan na chiah peng lo sia cun kan tlawmte zongah kan tampi zongah Bawipa nak le na nak ah chuahpi zungzal ti ka ṭha ti thiam. Kan chungkhur kha zongah hin nu le va le fale he khua kan sa tikah khan Pa bik a si man ah keimah nawl kan ti sia cun innchung kha a rawk lai. Nu zong nih khan kan nu le nih khin keimah nawl a hun ti sia cun innchung kha a rawk lai. Mah cu kan chungkhur kha ca zong a ṭhami, kan Khrihfabu ca zong a ṭhami, mipi caah a ṭhami timi lungput kha ngei u si law kan lungthin kan chim lio si timi kha mah cu kha forfeit kan duh hna. Ka Pathian lele ah kan kal hlan te ah mah cucu chim ta ka duhmi a si. Jesuh hi a zum lomi pakhat hmanh kan um lo. Laimi vialte nih Jesuh kan zum dih. Jesuh a thei lomi kan um lo. Buddhist pa zong nih thei, Muslim pa zong nih thei. Jesuh a thei lomi pakhat hmanh kan um lo. Jesuh cu damtertu a si ti kan theih dih. Zeizong vialte thi ti khawhnak a ngei timi zong kan zum dih. Kan herhnak paohpaoh ah Jesuh kan hngal dih. Kanmah ca taktak ah Jesuh min kan i lam duh lo. Jesuh min hi kan cohlang lo. Jesuh min kanmah ca taktak ah cun kan i la lo. Kan cohlan duh lo. Kan cohlan duh lo tikah khin Jesuh min hi kan ṭanh ve maw? Kan zum tin tiang lawng si lo. Ṭanh a hau. Jesuh nih a ka ṭanh lomi paohpaoh cu ka ṭanh ve hna lai lo. Jesuh nih ṭanh a duh. Jesuh min ṭanh loin va zum sawsawh kha ṭanh a duhmi kan Pathian si timi kha i fian chin usila ti ka duh. Kha Pathian bia kan lut lai. Mah hihi ka lungthin chungah a um pengmi te a si. Ka lungthin chungah a um pengmi te a si. Pastor pa nih khan caan a rak ka pek tikah kaa lawm tuk ka timi cu mah bia te hi a si. A dang bia kha cu a si lo, mah te hi a si ko. Ka Korin Korin kuatin a ngan 15 chung bia te kha nan sinah vun chim ta ka duh a si. Atu cu u le ka nau hna, nannih kan chimmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Nannih kan chimmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Ti. Cucu nannih nih nan rak cohlang cangmi thawngṭha nan zumh, nan bunnak thawngṭha kha a si. Cu nih cun khamhnak kha an pek hna. Thawngṭha cu kan chimh hna ning khan fek tein nan i tlai ko lo maw? Ti. Thawngṭha kha kan in chimhmi hna ning khan nan i tlai ko lo maw? Ti si. Kha Paul nih Korin chungah khan mah bia kha Khrihfabu sinah khan a rak hawnmi bia a si. Mah tikah khan um le um lo kan chimmi hna thawngṭha chungah khan nan um um lo i check ti si. A fawinak kan chim si cun Jesuh min naa put ṭung i a dang ah khan naa ṭhial maw tinak a si cu. A dang kha naa ṭhialnak a si maw? Naa ṭhial maw? Naa ṭhial sual a si ahcun na lungthlennak a pakpalawng a si ti a thlanglei ah. Ke, mak si cu Jesuh min cu kan ṭanh kan i lak. Jesuh min tipilnak kan in ko bu ah a fawinak in ka chim sian cun theih fiang deuh ka chim cu RC lei zong ah kaa ṭhial sual si ahcun na lungthlennak a pakpalawng a si. Na lungthlennak a pakpalawng a si. Kan i chimmi hna thawngṭha kha thawngṭha a hram ah khan nan bunmi kan zumhnak thawngṭha hram ah kan bunmi cu thawngṭha ti cu Jesuh min si. Fale, Jesuh min ah a bunmi hram kan si. Kha kha thil diam i a dang ah khan kan um hnawh tikah khan nan um a um lo. Hi thawngṭha chungah khan a hram kha nan bun ṭun i a dang ah nan um sual si ahcun hi thawngṭha chungah khan nan um ti lo ti dah Baibal tan a fiantermi a si. Mah caah khan ruah hau mi cu ka zum paoh ah a za ko ti kha za ti lo. Tan a hau. Jesuh min ka tan a hau. Khoika kha kan tan lai kanmah hoi na nih. Jesuh min nih kan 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 chim pengmi ka tan si. Kan chungkhar hna zongah Jesuh min chim a hau. Lenglang zongah Jesuh min chim a hau. Rian kan ṭuannak paoh ah Jesuh min chim a hau. Jesuh kan lawm tuk timi bia chim a hau lo. Zei paoh thil kan tuahmi chungah Jesuh min thangṭhat si cu a har tukmi si lo. Mah kha Jesuh nih a duhmi si. A ka ṭanhmi cungah khan ka ṭanh ve lai ti. A ka ṭanh lomi paoh cungah ka ṭanh ve hna lai lo ti. Jesuh kan zumh tiang lawng a si lo hi ṭanh a hau. Kan ṭanh lawnglawng he a kan ṭanh ve lai. A kan ṭanh ve lai. Mah caah khan khoika paoh kan um zongah, khoika paoh ah kan lungthin kan va chiah zongah khan kan zumhnak hram ah hin ka dir dir lo. Ka um maw? Ka fek maw? A fel lomi ka si? Ti na tangah te i check cang si cang. Check cang si cang. Zumhnak kan timi hi a tangkim na hi zum zong kha Pathian bia nih kan duhmi si lo. A hram i a dong tiang a zummi cu khamh an hmu lai ti. Jesuh ṭan ngaingai ṭung i kum hnih ma kum thum maw ah ka huam ti lo ti i a dang ah va ṭhial lak zong kha Jesuh ṭan si ti lo. Jesuh zong nih a duhmi si lo. Paul nih a kan cawnpiakmi zong si lo. A hram in a dong tiang a zummi cu khamh an hmu lai ti. A a dong tiang zum kha a kan fialmi si. A tang timi zum a kan fialmi zong si lo. Mah tik Jesuh kan zum i kan i tlaih peng ko chung a si ahcun a hram in kan ot i a dong tiang zum kha Pathian nih a kan duhpimi lam a kan hruaimi a si. Biathlam chungah khan a kan timi cu thih tiang zumtlak in um tuah a kan ti. Kan thih tiang ka zum ti a si. Kan chan tling tiang kha zum ding a si lo. Kan no lio tiang zong kha zum si lo. Kum thum ta zong kha zum si lo. Thi tiang zum kha Pathian bia nih a kan forhmi si. Mah ca kan khoika kan um paoh ah khoika kan kal paoh kha Jesuh min te kan ka in chim phuan u si law zumhnak kha a dih dong tiang zum kha i tlaih kha i zuam hna u sih. Kan hrampi kha khoika dah ka bunh timi kha kan hmun i kan ti ṭhan u sih. Kan zumhnak hrampi kha khoika dah ka bunh timi kha kan thlau sual si ahcun kan zumhnak kha pakpalawng ah cang lai. Mah ca khan Pathian lei ah kan kan hlan tikah kan zumhnak kha ṭha te kan man i kan dir kha zoh hmasa a hau. Ṭha tein hmuh fiang hmasa a hau. Kan zumhmi kha chikkhat ca te zong zong si lo, ni khat ca te zong si lo, kum khat ca te zong zong si lo. Kan zumhmi hram kha kan bunhmi hram tiang i thawk i hi thi tiang kha zumhmi kha Pathian bia nih a kan hruaimi a si timi kha tlawmpal te nan sinah ka chim kan ka duhmi a si. Atu ah hin Thlarau revival timi a tam ngaite. Mah ka zong um. Kawlram zong ah um. Thlarau revival ho pawl nih an tuah cio. An i lawm dih. An thangthat dih. Kanmah bantukin Pathian sinah aa lawmmi lawng te an si te. Kanmah nakin a ṭhawng deuh le a lam kho deuhmi an um. Kanmah nakin a hlei thla a cam kho deuhmi zong a tampi an um. Mah tikah khin cheukhat nih cun tihin kan vun cuanh hna tikhin kanmah kan zumh ning kha san a tlai lo bantuk kan hmuh i kan hawi an zumhmi zong kha kan va zoh hna tikah khan mah zong kha a ṭha lio ko lo ma ti tiang zong cu kan zumh hna. Sihmanhsehlaw Pathian bia chungah kan hmuhmi cu Pentecost ni Thiang Thlarau a tlami Thlarau nih lam a hruaimi hna cu Jesuh min tipil in le Thlarau cawk hi zeitik hmanh ah aa ṭhenmi si. Amen. Khoi pa paoh revival paoh ah hin Jesuh thawngṭha cu an chim lengmang ko hna kha Jesuh min tipil in cu um lai lo. A um lomi revival kha kanmah nih kan va zuan hnawhmi kha zei sullam dah ngei? Pathian bia tu ah i hngat usih. Kan kalnak lam kha Pathian bia nih kan lam a kan hruai lai. Pathian bia nih fimnak kan chim lai. Mah caah cun kan Lairam mi nih Pathian sinah hin thlarau an co lo ka tinak si lo, kham an si lai lo ka tinak si lo. Pathian ning, Pathian bia ning a si maw timi tu kha ka ti si. Atu keimah nih ka vun chim lai an min chim lo khi cu ka lungsia a herh ve i atu bawi kham pa cu ti ve ko lai. Lungzum te pawl hna nih ka he ti zang ti chung ko se an tuah Hakha kan Hakha khuatar kan Salai kan thei ko lo maw? Salai ngai keimah he hawikom taktak an si. Zumnak lei ah ṭhawngṭha taktak mi zong si ve, thla a cam kho taktak te mi si ve. A thli te a va kal lengmang mi hi ka theih. A va kal lengmang cu mu a thli te a va kal lengmang ko mi hi ka theih. Nikhat cu ka va leng an inn ah khan Saya ka ti, hawi ka ti. Ziah Pathian bia cu nangmah nih pei na kan cawnpiak i taksa i hruaimi cu taksa minung cu taksa a kir lai na kan timi bia kha kei cu ka philh lo. Ziah nih zanhriat i mah le na va kalmi kha na caah ṭhathnemnak um maw ka ti. A ka chawnh hrimhrim lo. A mithmai zong kha hoi ning bantuk a si ti lo, a hmai zong kha a panh ve ti lo. A sa. Pathian bia chimtu zong nan si, kan pale zong nan si, bochan tlak taktakmi zong nan si. Hi cu mah bantukin na va kalmi zong khi a sual ka ti no nakin aa dawh ca lo ka ti e ti. A na chimmi cu a hmaan ko ai. Zei thla an na lawh ti khi ka hei zoh ve ko a si e a ka ti. Mah ka thuh khan tu kan si cu. Zeicahtiah mah nih kan vun cuan hnawh tikah khan kanmah zumhnak kha a tangah kan chiah cang cu. A tangah khan kan chiah cang cu. An na hlawhmi zong kha kanmah bu chungah i hlawh khawh si e. Thla an cam zek ti kanmah bu chung zong a cam khawh si e. Rawl an u khomi bantuk te kanmah zong kan bu chung ding ah rawl u khawh zong a si te ko e. Pathian nih an chim khawh tawk in kanmah zong a chim khawh Pathian nih a kan pe te ko eh. Si ko lo maw? Si cu. An lam zet khi kan lam kho ve ko. Thla an cam zet kan kan cam ve kho ko. Mah cu lawng cu za maw? Za hlah e. Jesuh min ṭan kan ti taktak a si. Jesuh min ṭan kan ti taktak a si. Jesuh min kha kan ṭan lo si ahcun a kan ṭan lai lo. A kan ṭan hrimhrim lai lo. Paul nih ka dohmi cu Jesuh min a si ti fiang te chim ko. Nazareth khuami Jesuh a min ka doh ka ti ko. Lamkaltu chungah khan. Capo biatak in ka chimmi cu UPC dotu hi Jesuh min doh si ka ti keimah nih cu. UPC a kan dohmi hi kanmah doh si lo Jesuh min doh si ka ti keimah nih cun. Jesuh min doh si kanmah an kan dohmi si lo Jesuh min dohmi an si Jesuh dotu an si ka ti ko cu. Mah cu taktak cu ka ṭan lo ahcun a doh cu ka do kho lai lo a ti Paul nih. Biatak cu zei si Jesuh min ka pei si cu. Paul nih a ra dohmi cu Jesuh min ka pei do cu. Zeicahdah a doh? An zumnak kha ka thlen lai ti. An rak zum ṭhimnak lei kha kalpi kha aa tim, kaa tim hna lai ti cu. Mah caah khan ka fale vialte hna zong khoika nan um nan rianṭuannak ah zong siseh, khoika nan umnak ah siseh, thla nan cam ti zong ah siseh, bia nan chim ti zong ah khan siseh, Jesuh min in philh hrimhrim hlah. Jesuh ti philh hrimhrim hlah. Jesuh min hi nan nunnak ca zong a si lai i khamnak an khampitu zong si lai i nan caah thluachuah petu zong a si lai timi kha tlawmte nan sinah ka chim khawhmi si i ka chim khawh tawk cungah Pathian nih kan ca ṭha pe thluachuahnak kan pe.